Fala, povo. Fala. Inicialmente, Na początku nós queremos bendizer a Deus bardzo chcemy dziękować Bogu, por poder estar aqui com os irmãos, że możemy być z wami, estar aqui com um amigo, o pastor Antero, że możemy być z przyjaciółmi, przyjaciół pastora Antero, a irmã Kátia. siostra Kacia Estou revendo aqui alguns irmãos i też po prostu też mam okazję, aby zobaczyć jeszcze raz bracia siostrę, którą widzieliśmy niedawno, que nós conhecemos lá em Portugal, na że convenção. mieliśmy okazję, by poznać tam w Portugalii, kiedy byliśmy tam. A irmã Irenka, Też siostry Rękę pamiętam, nosso irmão lá. bracie tam tu siedzi, Przemek. Então, para a gente é uma alegria. Dla nas to jest ogromna radość, że możemy zobaczyć jeszcze raz. Nós sempre tivemos a vontade de vir aqui na Polônia, My zawsze mieliśmy takie ogromne ochota, pragnienia przyjechać do Polski. porque o avô da Laíse era polonês. Przede wszystkim też, ponieważ dziadek Laísy, moja żona, był Polakiem. Então é uma terra que tem, uma nação que tem muita ligação conosco. Po prostu chcemy czy nie chcemy, ale Polska ma bezpośrednio takie połączenie z nami. E eu fico alegre também em ver a bandeira aqui no Brasil. I też raduję się, bo widziałem flagę brazylijską tutaj. Então que Deus abençoe cada irmão. Niech Bóg błogosławi każdego z was, bracia i siostry. Eu já sinto a presença de Deus aqui em cada louvor que vocês cantaram. Po prostu kiedy czas uwielbienia, Bóg był wśród nas. Bóg jest wśród nas. E como a Laíse falou, I już jak moja żona Laísy mówiła, vocês são uma semente de uma grande revolução que Deus vai fazer neste lugar. przyjmij tego do serca. Każdego z was tu obecnych jesteście jedna ziarna, w której Bóg będzie zrobił wielkie dzieło na wasze dzieci. W Polsce przez wasze dzieci. E Deus vai usar a cada um de vocês para que vidas sejam transformadas pelo poder do Evangelho. I Bóg chce i będzie używał każdy z was przez moc Ewangelia, aby zmienić tego narodu. Vocês, cada um de vocês, Każdy z was bez względu tem que acreditar e crer nessa palavra de Deus. powinniście przyjmować, wierzyć tego słowa, które wam mówię. Que Deus quer usar a cada um de vocês Że Bóg faktycznie chce używać w potężny sposób każdego z was, para que o Evangelho seja expandido nessa nação e nesse local. aby z Ewangelia Boża mógł być głoszony, poznany w tego narodu. Deus abençoe vocês. Vamos ler a palavra de Deus. Niech was Bóg błogosławi i zapraszam, abyście czytali Bożego Słowa. Abra comigo em Atos, capítulo 9. Dzieje apostolskie, rozdział 9. E eu quero, antes de começar, Zanim kiedy będziemy tutaj zaczynać uczenie, trazer abraço também lá na nossa igreja Assembleia de Deus em Campo Grande, Rio de Janeiro. przynoszę dla was pozdrowienia, gorące pozdrowienia z Kościoła Ewangelii Zgromadzenia Bożego z Rio de Janeiro. Lá junto com meu pai, pastor Daniel, Tam razem jesteśmy z mojego tata, pastor Daniel, que tem abraçado essa obra aqui lá na Polônia e temos orado por vocês a cada dia lá no Brasil. i też, że pomaga, że przytulał się do tego dzieła Boże w Polsce też, tutaj jesteśmy z nami i bardzo dużo modlą się o nas, Brazylia modli się o nas. Atos 9, de 1 a 5. Dzieje apostolskie, rozdział 9, od pierwszego wersetu do wersetu 5. A Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim, przyszedł do arcykapłana i prosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli by znalazł jakichś zwolenników drogi pańskiej, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, uwięzić ich i przyprowadzić do Jerozolimy. I stało się w czasie drogi, że gdy się zbliżał do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy padł na ziemię, usłyszał głos mówiący do niego: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? I rzekł: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. E Gálatas 6, verso 17. I Galacjan, list apostoła do Galacjan, 6 rozdział, wersety 17. Odtąd niech mi nikt przykrości nie sprawia, albowiem ja stygmaty Jezusowe noszę na ciele moim.
A palavra de Deus, Boże Słowo ela nos traz a história de homem w tym fragmentu opisuje historię pewnego człowieka. chamado Saulo. Nazywał się Saul. A Bíblia nos fala que este homem Biblia mówi wyraźnie o tym człowieku, era homem muito inteligente, że był bardzo inteligentnym człowiekiem. sabia muito da lei, On bardzo dużo znał prawa. mas a Bíblia nos fala que este mesmo homem, Ale też również Pismo Święte nam opisuje, że ten sam człowiek, ele perseguia os cristãos. on prześladował chrześcijan. Ele tinha em seu coração que todos aqueles que pregavam o Evangelho, Po prostu on miał w takiego serce, wszyscy tych, którzy głosili Bożą Ewangelię, eles não poderiam sobreviver. po prostu nie powinni przeżyć. Aquele homem tinha em seu coração Tego człowieka miał w tamtego czasu w jego serce sentimento negativo de destruição. po prostu taki duch negatywny, że chciał zniszczyć, zabić. O texto que nós lemos em Atos 9, Te małe teksty, tych 5 wersetów, które czytaliśmy w Dziejach Apostolskich, no versículo 1, i wersety pierwszy, nos fala que Saulo, ainda mantendo as po ameaças, prostu jest wyraźnie napisane, że este Saul, pisząc jeszcze groźbą. em outra tradução nos fala que Saulo, respirando as Po ameaças, prostu w innych tłumaczeniach mówisz takie, że po prostu tego żył, tego wdychał, tego groźbą. Saulo vivenciava aquilo como se fosse parte do seu dia a cada momento. Po prostu on żył w każdego dnia, każdego swojego życia, on żył tego nienawiść, którą miał w tamtego czasu w sercu. Mas a Bíblia nos fala que Saulo teve um encontro com Deus verdadeiro. Ale wiemy przez kontekst, że ten Saul miał spotykania z żywego Boga. E Deus para Saulo perto de Damasco e fala para ele: I po prostu samego Bogu, to znaczy Pan Jezus Chrystus, blisko w Damaszku, mówił do Saula. Saulo, Saulo, por que me persegues? Saulo, Saulo, czemu prześladujesz mnie? E o que eu acho mais interessante e engraçado I co tutaj widzę takie bardzo ciekawe, też śmieszne, é que Saulo responde de uma forma meio diferente. po prostu, że Saul tutaj zaczyna opowiadać tego głosu jakoś inaczej troszkę. Saulo responde assim: Saul opowiada tak. Quem és tu, Senhor? Kim ty jesteś, o Panie? Isso nos demonstra que Po prostu to pokazuje nam, Saulo perseguia uma pessoa que ele mesmo nem conhecia. po prostu, że on prześladował osobę, której nie znał. Saulo perseguia um evangelho que ele mesmo não conhecia. Saul prześladował wierzących ludzi, których sam nie znał. E Deus fala para Saulo: I Bóg mówi do Saula, Panie, Saulo, Saulo, eu sou aquele a quem tu persegues. Saul, ja jestem tym, który ty prześladujesz. A Bíblia então nos fala que Saulo ficou alguns dias sem poder ver. Po prostu wiemy, że przez kontekst, że Paweł stracił wzrok. Paweł nie widział. Depois que ele teve um encontro com Deus. Potem, kiedy spotykał się z Bogiem, z Chrystusem. E aí começa a mudar a história de Saulo. I od tego momentu Bóg zaczyna zmienić historię Saula. Deus, a Bíblia nos fala que Deus manda Ananias ir em direção a Saulo. Biblia opisuje, że Bóg rozkazuje Ananiasza, abyś poszedł do Saula. Ananias era um profeta. Ananiasza był prorokiem. Ananias era alguém que conhecia o Evangelho. On był człowiek, który znał Ewangelię Bożą. Mas a Bíblia nos fala que Ananias ficou com medo de Saulo. Ale też Pismo Święte opisuje, że Ananiasza bał się Saula. Ele fala para Deus: Deus, não existe alguém aí, outra pessoa que possa propagar o Evangelho para Saulo? I Ananiasza rozmawia z Bogiem, mówi, czy nie ma komu innemu, aby głosił Ewangelię tego człowiekowi? Deus, eu já ouvi falar que esse homem mata os cristãos e tu queres me enviar para falar com W ele? inny sposób, Boże, ale słyszałem, że tego człowieka zabija, prześladuje. Czy nie ma komu innemu, czy ja muszę pójść? Mas Deus queria usar Ananias. Ale słuchajcie, bardzo istotna rzecz. Bóg postanowił, chciał używać jego, E Ananiasza. a primeira coisa que eu quero lhe falar Pierwsza rzecz, o której chcemy wam powiedzieć przez Ducha Świętego, é que Deus, Ele quer usar a cada um de vocês. że Bóg chce wyrazić
sposób używa każdego z was. Deus quer usar vocês para que o Evangelho seja propagado. Bóg chce używać każdego z was, aby z tego Ewangelia zostało poznane. Não tenham medo de falar de Jesus Cristo. Nie bój się mówić o Jezusie dla innych. Jesus Cristo é o melhor acontecimento da história da humanidade. Jezus Chrystus, przyjście Pana Jezusa Chrystusa jako człowiek, to największe wydarzenie, największy faktem na świecie, który mógł wydarzyć. Mas Ananias ficou com medo, temeroso. Ale Ananiasza bał się. Ananias ficou com medo de que fosse morrer naquele momento. Ananiasza bał się, myślał, że może zginął w tego momentu. Mas a Bíblia nos fala que Paulo era vaso escolhido. Ale też kontekst Pismo Święte mówi, że Saul był naczynem wybrany przez Boga. Bóg go wybrał. E cada de vocês I każdy z was são vasos escolhidos por Deus. Jesteście naczynia wybrane przez Boga na Jego ręce. São peças preciosas na mão de Deus. Każdy z was jesteście takie jeden ogniwo bardzo ważne w Bożym ręce. Este local, esta nação, Tej miejsca, tego narodu vai ainda ver uma revolução através do Evangelho. po prostu jeszcze tego narodu jeszcze będzie widać rewolucja poprzez Ewangelię. Porque é o Evangelho que muda sentimentos. Bo Ewangelia zmieni uczucia, zmieni ludzi. É o Evangelho que muda situações da vida do homem. Ewangelia jest tym, który zmieni życie człowieka. Ninguém dava valor para Saulo. Żaden człowiek może nie dał właściwej wartości dla Saula. Ninguém queria ficar perto de Saulo. Może nikogo nie chciał bywać z nim. Porque só tinham notícias negativas de Po Saulo. prostu wierzący ludzie nie chcieli, bo zawsze mieli negatywne wejść od niego. Só viam notícias ruins de Po Saulo. prostu tylko przychodziło złych wiadomości od Saula, że prześladuje. Mas existia que olhava para Saulo e via ele como vaso escolhido. Ale był jeden, który patrzył na Saula i wybrał go, widział go jako wybrany. E essa pessoa é Jesus Cristo. I wiemy, że ten ktoś jest Jezus. Deus olhava para Saulo como alguém especial. Bóg patrzył na Saula jako ktoś bardzo szczególny. Deus olhava para Saulo pensando que a obra dele cresceria através de Saulo. Bóg patrzył na Saula w innych oczy i miał cel i widział, że przez Saula Boże dzieło będzie wzrastał. Mas pare e pense. Dobra, zaczyna się teraz rozmyślamy. Será que para Ananias foi fácil ir em direção a Saulo? Co myślimy, czy dla naszego proroka było łatwiej pójść do niego? Pare e pense. Zaczynamy przez rozmyślanie, czy było łatwiej dla niego pójść do Saula? As notícias que cercavam Saulo de todas aquelas coisas terríveis que ele fazia. Wyobraź sobie, on słyszał, może widział, co Saul robi i co robił. Não era difícil Ananias chegar até Saulo? Czy nie było trudne, aby Ananiasz poszedł do Saula? É claro que o medo às vezes tomou conta do coração de Ananias. Może strach przyszedł do serca i chciał go dominować. E às vezes o medo Słuchajcie, strach toma conta do meu coração e do coração de cada wiele um de razy vocês. chcesz dominować mojego serca, waszego serca. De falar de Jesus Cristo, Abyś nie mówił o Jezusie Chrystusie. de falar do Evangelho, Abyś mówił o prawdziwym Ewangelii. de falar de homem que morreu na cruz e ao terceiro dia ressuscitou, Abyś mówił o prawdziwym Ewangelii, że ktoś umarł, a trzeciego dnia zmartwychwstał. de falar de homem que derramou o seu sangue para nos salvar, Mówisz o pewnego człowieka, który wylewa swoje ostatnie kropka krwią na krzyżu, aby nas zbawić. de falar de sangue que limpa todo o Wiele pecado, razy boimy się, mamy strach i nie mówimy o barynka krew Jezusa Chrystusa, który ma oczyścić nas od wszelkiej nieprawości. por pior que o homem seja, Najgorszy, który może być człowiek. o poder de Jesus Cristo Moc, która jest w Jezusie Chrystusie, limpa todo o pecado, barynka krew umije wszelkie nieprawości, wszelkie tira grech, todo o mal wszelkie zło będzie zabrane. e coloca uma nova alegria, uma nova esperança, uma nova unção. Położył namaszczenia, radości, życia nowe w tym człowieku.
Esse é o poder do Evangelho. Widzisz, to jest moc Ewangelia. Antes de Saulo saber que ele propagaria o Evangelho, Zanim kiedy Saul dowiedział się, kiedy będzie zgłaszał prawdziwą Ewangelię, ele já era um carregador de promessas. on był ten człowiek, który miał Bożą obietnicę na jego życie. Em seus ombros já estavam as promessas de Deus na sua Możemy vida. powiedzieć, na jego ramiona, na jego życia już nosił Bożą obietnicę. E Saulo ainda nem sabia disso. I on nawet nie wiedział, ale Bóg już miał obietnicę dla niego. Mas a promessa de Deus estava na vida dele. Ale Bóg miał wyraźną obietnicę, coś do wykonania na jego życie. Porque Deus declara, ele é um vaso escolhido na minha obra. Poprzez kontekst wiemy, że Bóg wyraźnie deklaruje faktem, on jest wybranym naczynia moje. Porque quando Deus chega, Bo kiedy Bóg mówi, rozmawia z nim, quando você abre o seu coração por completo, kiedy my również otwieramy serce na całość dla Boga, quando você quebranta a tua alma, kiedy my jesteśmy skruszeni w duchu, w duszy, e quebrantar a alma i kiedy jesteśmy w duszy taka skruszona, é muito mais do que louvar e levantar po as prostu mãos. kiedy my skruszymy naszą, jesteśmy skruszeni w duszy przez Bożego Tronu, jest więcej niż uwielbienia. Quebrantar a alma é vivenciar Jesus Po Cristo. prostu kiedy jesteśmy skruszeni w duchu, w duszy, my po prostu mamy społeczność z Chrystusem. Quebrantar a alma é sentir Jesus Cristo pertinho de você. Kiedy my jesteśmy skruszeni, my czujemy, że Pan Jezus Chrystus jest bardzo blisko nas. Quebrantar a alma é dar um abraço em Jesus Cristo a cada dia. Kiedy mówimy o skruszonych duszach, kiedy jesteśmy skruszeni przez Bożego Tronu, możemy przytulać się do Jezusa Chrystusa każdego dnia. Quebrantar a alma é dizer, Senhor, muito obrigado por esse dia. Mieć skruszone dusze, skruszony duch dusza jest powiedzieć, Panie Jezus, dziękuję za ten dzień. Obrigado pela salvação lá na cruz. Dziękuję, że Pan Jezus Chrystus zbawiłeś mnie przez krzyż. Cruz que foi tão pesada para Jesus Cristo. Krzyż, który dla Ciebie, Pan Jezus Chrystus, był taka ciężka. Cruz que foi tão sofrida para Jesus Cristo. Krzyż, który bardzo cierpiał. Mas que nos deu a vida Ale eterna e a Panie, krzyż, salvação. który przez krzyż dał nam parę zbawienia wieczne. Quando Jesus chega em seu coração, Kiedy Pan Jezus Chrystus przeszedł do serca Saula, o nosso coração é totalmente transformado. również kiedy przychodzi do nas, nasze serce jest totalnie zmienione. A Bíblia nos fala de um homem. Pismo Święte też mówi o pewnego człowieka. A Bíblia nos fala de Zaqueu, Biblia mówi o Zacheusza. homem conhecido naquela época. Bardzo znany człowiek od tamtego czasu. A Bíblia nos fala que Zaqueu era uma pessoa que pegava o dinheiro daqueles mais pobres. Wiemy, że pomiędzy nimi jego funkcja była brać podatek od ludzi, tych, którzy byli biedni. E ele soube que Jesus Cristo estaria passando naquela I região. on usłyszał, że mistrzu, że Pan Jezus Chrystus przyjedzie w tego drogę. E ele fez de tudo para olhar Jesus Cristo tão somente. I wiemy, znamy, że on robił wszystko, aby zobaczyć mistrzu Pan Jezus Chrystus z bliska. Porque as pessoas tinham as notícias que Jesus Cristo fazia coisas I sobrenaturais. po prostu już przychodziło wieść, świadectwo, że Pan Jezus Chrystus czyni piękne rzeczy. Jesus Cristo curava os enfermos. Że Pan Jezus Chrystus zdrowił tych chorych. Jesus Cristo expulsava os Że demônios. Pan Jezus Chrystus wypędza demona. Jesus Cristo mudava a casa, a situação das Że Pan pessoas. Jezus Chrystus zmieniał całą rodzinę, całą dom, sytuację w życiu ludzkim. E Zaqueu soube que Jesus Cristo estaria ali. I Zakeusz również słyszał o tego wszystkiego. Então Zaqueu sobe em uma I árvore wiemy, że Zakeusz szedł na drzewo, para tentar ver Jesus Cristo. aby spróbować zobaczyć Jezusa. A Bíblia nos fala então que Jesus Cristo olha para Zaqueu. I Biblia nam opisuje, że Pan Jezus Chrystus spojrzał na Zakeusza. E eu quero lhe dizer que Jesus Cristo está olhando para você I hoje. przy okazji chcę Ci powiedzieć, że Pan Jezus Chrystus w to sam sposób spojrzy na Ciebie dzisiaj. E Ele está perguntando para você, meu amigo, meu irmão, I minha on irmã, zapyta Tobie, moje przyjacielu, przyjaciółko, moje bracia i siostra. como é que está o seu coração? Como é que está a sua casa hoje? Jak znajduje w Twoim serduszku teraz? Jak znajduje Twój
dom teraz. O seu coração está alegre. Czy twój serce jest radość? O seu coração está bendizendo a Deus. Czy twoje serce z całego skruszenia dziękuję Boga? Porque quando Jesus Cristo olhou para Zaqueu, Ponieważ kiedy Pan Jezus Chrystus patrzy na Zakeusza, ele não somente fala para aquele homem: po prostu On mówił dla tego człowieka: desce depressa, porque hoje entrarei em tua casa. wejdź z tego dzieła szybko, bo będę do twojego domu. E Jesus Cristo quer entrar na sua casa. Słuchaj, Pan Jezus Chrystus również chce mieszkać w twoim domu. A sua casa principal é o seu coração. Ale twoim domu to jest nawet twojego serca. Não existe outro Deus neste mundo. Nie istnieje innego Boga w tego świata. Os deuses que os homens estão aí apresentando, Wszyscy tych odmiana bogów, które ludzie stworzą i pokazują, a Bíblia nos fala que estes deuses Biblia nam gwarantuje, że wszystkich tych bogów têm boca, mas não falam, mają usta, ale nie mówią, têm mãos, mas não podem mają tocar, ręce, ale nie dotykają. têm olhos, mas não podem ver, Również bogów, że mają oczy, ale nie widzą. eles não podem sentir, One nie mają uczucia. eles não podem ouvir o teu clamor, One nie mogą słuchać twojego wołania. mas existe Deus, Ale istnieje jeden żywego Boga, Jesus Cristo, Pan Jezus Chrystus, que ouve o teu clamor a cada który dia, słucha twoje wołania każdego dnia, que ouve a tua aflição a cada dia, który słucha twoich problemów, que sente os teus problemas a cada dia. współczuje twoje trudności każdego dnia. E esse Deus está aí pertinho de você hoje, Ten do teu lado. Bóg, On jest w tobie, On jest blisko tobie. E Ele quer ouvir o teu clamor do seu I coração. On również chce słuchać twojego wołania dzisiaj również twoje problemy. O seu coração tem que abrir para Jesus Cristo ouvir o teu clamor. Twoje serce może być wyrwane w sposób duchowy dla Niego, bo Pan Jezus słucha twojego wołania. Como o cego de Jericó, Podobnie do tego niewidomy z Jericha. quando ouviu que Jesus Cristo estaria passando naquela Kiedy região, on słyszał, że Pan Jezus Chrystus też przyjdzie do tego regionu. a Bíblia nos fala que aquele homem começou a clamar em alta voz. Biblia mówi wyraźnie, że tego człowieka zaczynał wołać głosem, bardzo wołanie tak do Jezusa. Filho de Davi, Syn Dawida, filho de Davi, Syn Dawida, tem misericórdia de mim. miłuj nade mną. Hoje é o dia de você clamar. Dzisiaj jest dzień zboru. Hoje é o dia de você dizer. Dzisiaj jest dzień, żeby powiedzieć Jemu. Hoje é o dia de você liberar a sua emoção com Po Deus. prostu dzisiaj jest dzień, żeby po prostu wywalać wszystkie twoje moce, twoje życie do Boga. Hoje é tarde para você dizer filho de Davi. Dzisiaj jest taka popołudnie, Bóg przygotował, że mówił Syn Dawida. Hoje é tarde para você ter uma experiência pessoal com Deus. Teraz jest czas, że Bóg chce dać kolejny raz doświadczenie osobiste do ciebie. Porque Deus quer que você tenha uma experiência pessoal com Ele. Bóg chce, aby zdawać w dalszym ciągu doświadczenie osobiste z tobą. Deus quer que você conheça Ele. Bóg chce, aby coraz bardziej mógł poznać Go. É por isso que Deus olhou para Saulo. Wiecie, z tego powodu Bóg patrzył na Saula. Quando ninguém queria falar com Saulo, Bo kiedy nikogo z człowieka nie chcieli zbliżyć do Saula, Deus dos altos céus Bóg od nieba olha para aquele homem, patrzy na tego człowieka. pecador como eu e você. Tak, tamtego czasu grzesznika to samo jak ty i ja byliśmy. Porque a Bíblia nos diz Bo que Biblia nam mówi wyraźnie, todos pecaram. że wszyscy zgrzeszyli. Todos pecaram, não existe que não pecou. Wszyscy zgrzeszyli i braku chwały Bożej. Nie istnieje nikt, który nie popełnił grzechu. E todos estão destituídos da graça de Deus. Wszyscy nie mają chwały Bożej, nie mają chwały Bożej. Nós estávamos separados da graça de My Deus. byliśmy oddaleni od Bożego łaska. O pecado nos separou da graça de Deus. Grzech oddala nas od Boga, od łaskę Bożą. E só existe uma solução para essa reconciliação. I tylko jest jeden sposób, jedna wejścia, aby dać odpowiedź na tej sytuacji. Que é Jesus Cristo. Nazywa się Jezus Chrystus. Jesus Cristo nos reconciliou com o Pai. Jezus Chrystus jest teraz podłączył nas z Ojcem. E hoje eu e você podemos estar aqui I dzisiaj ja i Ty możemy tu być z tego powodu. louvando e agradecendo a Deus. I uwielbiamy, dziękujemy Boga za każde błogosławieństwo. E bendizendo a um Deus que é eterno. I kiedy z całego serca uwielbiamy, dziękujemy, że On jest Bogiem wiecznym. A um Deus que é soberano. Bogiem, który jest wszechmocny. E agora preste atenção. A teraz jeszcze raz zatrzymamy się z rozmyślami. O texto que nós lemos lá em Gálatas,
Gálatas 6, Tekst, który czytaliśmy w Galacjan, rozdział 6, werset 17. Odtąd niech mi nikt przykrości nie sprawia, albowiem ja stygmaty ze sobie noszę w ciele moim. Você prestou atenção no que está escrito? Zwróćcie uwagę, jeżeli masz pismo, co tu jest napisane. Lá em Atos 9, W Dzieje Apostolskie, rozdział 9, o mesmo Saulo, ten samego Saula, que agora é chamado Paulo, że teraz nazywa que się, é o mesmo homem, że teraz nazywa się Paweł, no início de Atos 9, na początku Dzieje Apostolskie 9, a Bíblia fala que aquele homem ainda respirava as ameaças que ele fazia. czytaliśmy, jest napisane, że on wdychał jeszcze groźbą przeciwko Kościołowi Bożemu. E perceba só agora, A teraz zwróćcie uwagę, bardzo istotna rzecz, teraz w Galacjan. em Gálatas 6,17, I Galacjan 6:17. esse mesmo homem, Ten sam człowiek, agora já transformado, modificado, oczywiście teraz nowe stworzenie, zmienione. ele enche o seu coração e o seu pulmão. Po prostu on tutaj pisze, ale możemy powiedzieć, że on pełny takie pulsa, i jakby mówię, Ninguém, nikt, nada, nikt i nikogo. pode me incomodar, Po prostu może mnie przykoczyć, poprowadzić. pode me atrapalhar. Inaczej mówiąc, nie będę mi przeszkadzał. Ele estava querendo dizer para mim e para você I Bóg chce powiedzieć z tego słowa dla mnie, dla Ciebie, que as coisas deste mundo że rzeczy z tego świata não podem mais tirar o foco de Jesus Cristo. nie stąd zabierał Ciebie, że Cię ścieże, tego Twoje wzrok do Jezusa Chrystusa. Pode estar acontecendo coisas terríveis ao meu lado. Mogą wydarzyć się około mnie rzeczy naprawdę paskudne. Podem estar acontecendo coisas terríveis na minha frente ou Po atrás. prostu za mnie czy z przodu mogą wydarzyć paskudne wydarzenia. Mas ele declara com alegria e com emoção. Ale po prostu i również był na jego życiu tak, ale on deklaruje z mocą, z wiarą. Essas coisas são muito pequenas. Te wszystkie rzeczy, które wydarzą się, nie są zdolne zabierać tego społeczności. Para o tamanho do amor que Deus me deu. Po prostu inaczej, bo mam wielkie miłości, które Bóg mi dał do mnie. É por isso, meu amigo ao meu lado, Słuchaj, mój przyjaciel koło mnie, meu irmão ao meu lado, ci bracia koło mnie, minha família, ci rodzina, aqueles que ainda não confessam a Jesus Cristo, ci, którzy jeszcze nie wyznawali Jezus Chrystus. não podem tirar o meu foco. Nieważne kto, nie mogą, nie są zdolni zabierać mój cel do Jezusa Chrystusa. Não podem tirar o meu caminho de Jesus Cristo. Nie mogą zabierać mnie z tego drogi, która nazywa się Jezus Chrystus. Paulo estava querendo falar para mim e para você. Paweł apostol chciał mówić dla mnie, dla Ciebie, przez Ducha Świętego. O principal nessa vida Najważniejsze dla naszego życia não é ganhar dinheiro. nie jest zdobywać majątki finansowe. O principal nessa vida Najważniejsze z tego życia não é conquistar coisas. nie jest zdobywać rzeczy. O principal nessa vida Bardzo ważne, najważniejsze w życiu jest não é ter uma alta posição na nie sociedade. jest, abyś być kimś na tej społeczności. Isso tudo é muito bom, Okej, możesz mieć bardzo fajnie to wszystko, mas nada disso ale żaden z tych rzeczy, vai te levar para o céu. żaden z tych rzeczy nie poprowadzi cię do nieba. A principal coisa na sua Ale vida najważniejsza sprawa na twoim życiu tem que ser Jesus Cristo. musi być Jezus Chrystus. É o principal acontecimento na sua vida. Najważniejsze wydarzenie swojego życia pozostaje tak, Jezus Chrystus. A cada dia, meu irmão, minha irmã, Moje siostry i bracie, każdego dnia acorde dizendo, ubudź się mówiąc, acorde po declarando: prostu kiedy ubudź się mówi, deklaruje, Jesus Cristo é o principal acontecimento na minha vida. Jezus Chrystus jest najważniejsze wydarzenie w mojego życia. Não largue Jesus Cristo. Nie opuść Jezus Chrystus. Deixe Jesus Cristo grudado em seu coração. Zostaw, aby Pan Jezus Chrystus był ugruntowany w twojego serca. E aí Paulo, I w tej sytuacji Paweł, ele tem um texto em Atos 20, i w Dzieje Apostolskie, rozdział 20, 24, Dzieje Apostolskie 20, werset 4, que ele declara assim: 20, werset 4, Dzieje Apostolskie, on mówi w taki sposób.
lecz w życiu moje mówić nie warto. I nie... Kto czyta? Kto ratuje? 20-24. Boże, proszę. Lecz o życiu moim mówić nie warto i nie przywiązuję do niego wagi, bylebym tylko dokonał biegu mego i służby, którą przyjąłem od Pana Jezusa, żeby składać świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Dziękuję. Olha o que Paulo declara. Popatrz, jakie piękna rzeczy, deklaracja w sercu od apostoła Pawła. Em nada, porém, considero a minha vida preciosa. Lecz w życiu moje mówić nie warto. Ele estava querendo dizer, Bo inaczej on chciał powiedzieć. não adianta eu ter tudo nessa vida. Nieważne, że będzie miał wszystko w tego życia. E quando partir daqui, Ale kiedy ja muszę odejść z tego świata, o que será da minha alma? co będzie wydarzyło z moją duszą? O que será da minha vida? Co będzie z moją życią dalej? A Bíblia tem um texto fantástico Pismo Święte ma piękne teksty, de homem que tinha muitas posses. że pewien człowiek, który miał bardzo dużo majątek. E aquele homem tinha tanto trigo que ele não tinha mais celeiro para colocar o trigo. I kontekst mówi, że on miał bardzo dużo zboży, że aż tak, że nie miał spiklerz, aby schować. E ele fala, eu vou construir mais celeiros para colocar os trigos. I on mówi do siebie, będę budować więcej spiklerza, aby schować wszystko tych ziaren tam. E assim descansarei a minha I vida. on mówi, i teraz będę odpoczywać. E aí Jesus Cristo fala para aquele homem. I Pan Jezus Chrystus mówi do tego Em człowieka. uma parábola que Jesus Cristo estava Poprzez dizendo. przypowieści Pan Jezus Chrystus mówi. Ele disse para aquele homem louco, I on mówi, ty wariat, quando pedirem a tua alma, kiedy będą gdzieś prosili twojego dusza, o que terás para oferecer? co dla kogo zostaje do tego wszystkiego? É isso que Paulo estava dizendo. Inaczej Paweł chciał powiedzieć to samo. Quando chegar o momento que Deus pedir a tua alma, o que você terá para Kiedy oferecer? będzie Boży moment, że Bóg będzie sprosił twojego dusza, co ty będziesz miał, to co masz do oferowania Jemu. É por isso que Paulo coloca, I z tego powodu apostoł Paweł wyraźnie mówi, contanto que cumpra com alegria a minha carreira. po prostu najważniejsze, aby z radością mogł dokonać mojego biegu, mojego szóstwa. Você sabia que você tem uma carreira? Ty widziałeś, ty wie, ty masz taka biegu, aby dokonać? Você sabia que você foi formado na Universidade de Jesus Cristo? Ty wie, że ty był wykształcony w Uniwersytecie, który nazywa się Jezus Chrystus? E você tem que seguir essa carreira agora. I tego powołania, tego daru, który Bóg ci dał. Daj Bogu żywo w tym daru. Vocês já estão diplomados por Po Jesus Cristo. prostu dla Pana Jezusa Chrystusa wy macie dyplom. Já receberam a salvação. Już macie zbawienie. Agora vocês têm que declarar com alegria A teraz macie z radością deklarować. que eu cumpra o meu ministério. Niech będzie wykonanie Boże służba w moim życiu. Que eu cumpra a minha carreira. Niech będzie tego dokonane tego mojego biegu. E a minha carreira é falar de Jesus Cristo. I przede wszystkim moje twoje biegu jest mówić o Jezusie Chrystusie. A minha carreira é falar do amor de Jesus. Moje życie, moje biegu, moja służba jest mówić o Boże Jezus Chrystus. Perceba que houve uma transformação no coração de Paulo. Możemy zauważyć, zastanawiamy się teraz, rozmyślamy, uściniała taka potężna zmiana w życiu serca Saula. Porque o poder do Evangelho faz isso. Bo tylko i wyłącznie moc Ewangelia tego czyni. E eu quero terminar aqui I teraz będziemy kończyć falando um texto em Mateus 11. i będziemy krótko mówić pewne tematy, które mówią o Mateusza, rozdział 11. Mateus 11, 28, 29 e 30. Mateusza 11, 28 aż do 30. 11 11:28 aż do 30. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, a ja wam dam upojenia. Weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie, że jestem cichy, pokornego serca, a znajdujecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Jesus Cristo estava dizendo: Pan Jezus Chrystus mówi wyraźnie,
Vinde a mim, Przychodź do mnie. todos os que estão cansados Wszystkie, którzy jesteście spracowani, e zmęczeni sobrecarregados. i po prostu mają ciężary. Você entrou nesse santuário esta tarde, sim, Być może ktoś z was przeszedł tego świątynia tutaj w taki sposób. cansado e Być sobrecarregado, może za dużo walk, być może za dużo ciężarów, za dużo problemów. afadigado da vida. Być może po prostu tych męczanych, po prostu z powodu życia ciężko jest. Jesus Cristo não fala para você: Pan Jezus Chrystus pełny łaska zaproszenie mówi do ciebie. tomai sobre vós o meu jugo Przyjmuj do siebie moje jarzmo e aprendei de mim que sou manso e humilde de i coração. ucz ode mnie, że się pokornego serca i cichy. E ele declara: e encontrará descanso para a sua alma. I on sam Pan Jezus deklaruje dla ciebie i będzie znajdował ukojenie na twojego dusza. Esse Jesus Cristo, ele dá descanso para o seu coração. Pan Jezus Chrystus chce dać ukojenie na twojego serca. E eu quero pedir que cada um se coloque de pé neste momento. Chciałbym zapraszać, aby stać. Będziemy wstawać. Você já sentiu Jesus Cristo pertinho de você? Czy już miałeś doświadczenia z takie, że Pan Jezus Chrystus był, jest z tobą, blisko tobie? Você já teve uma experiência de ter Jesus Cristo tão perto de você? Czy już przeżyłeś takie doświadczenie, że Pan Jezus Chrystus jest naprawdę obecny obok ciebie, blisko ciebie? Mas sabia que ele está do teu ladinho aí? Ale co? On jest obok ciebie. Está pertinho de você? On jest obok ciebie. Ele quer conversar contigo. On chce rozmawiać z tobą. Ele quer falar contigo. On chce blisko rozmawiać z tobą. Jesus Cristo não é um ser inimaginável. Po prostu Pan Jezus Chrystus nie jest wymyślone stworzenie. Não, Jesus Cristo é real. Nie, Pan Jezus Chrystus jest realny. Jesus Cristo é verdadeiro. On jest prawdziwy. Jesus Cristo é vivo. On jest żywy. Jesus Cristo, ele ama cada um de vocês. Pan Jezus Chrystus kocha każdego z was. E é por isso que eu me alegro. Z tego powodu, że jestem bardzo radowany. Porque mesmo eu sendo um pecador, Że wiem, że nawet będąc grzesznika, mesmo eu sendo tão pequenininho, nawet będę taki maleńki, Deus que é tão grande, Bóg jest taki potężny. ele consegue morar em meu coração e no seu coração. I On potrafi mieszkać w mojego serca i w twojego serca. E eu queria que você fechasse os seus olhos neste momento. Ja bardzo pragnę i proszę Cię, aby zamykać Twojego oczy teraz. E fizesse, antes de fechar os Ok, olhos, zanim kiedy będziemy zamykać oczy, modlę się, faça assim como se você fosse abraçar alguém. po prostu Você mesmo, você sozinho. Po prostu wyobraź sobie, że Ty będziesz przyczulał kimś, nie? Takie wyobrażenie, że będziemy przyczulał tym, który kochamy. Faz assim, faz assim. Spróbuj zrobić tak. Com os olhos fechados, faz assim. Zamykaj oczy i zrób tak, jakby będę przyczulał kimś. Imagine Jesus Cristo aí pertinho de você. Teraz wyobrażaj, że Ty daj tego, że Ty faktycznie przytulisz się w Pana Jezusa Chrystusa. E Jesus Cristo está querendo dar um abraço em você. Bo Pan Jezus Chrystus chce przytulać się do Ciebie. E Ele está tão somente esperando esse teu Po abraço. prostu to jest symboliczne, aby zrozumieć, co Pan Jezus mówił, to On czeka na Ciebie, aby przytulał w duchowy sposób. Estenda suas mãos para dar um abraço em Jesus Po Cristo. prostu w duchowy sposób, abyś przytulał Jezus Chrystus. Estenda suas mãos, estenda suas mãos. Spróbuj tego zrobić tak. Spróbuj tak. To jest symboliczne, ale aby zrozumiał w duchu. Creio que Jesus Cristo está me fazendo isso nessa Po prostu w duchowy sposób zdał przytulał, abyś przytulał Jezusa. Comece a abraçar Jesus Cristo. Po Comece a abraçar. prostu przytul się do Jezusa. Enquanto você abraça Jesus Cristo, Po prostu kiedy Ty przytulił Jezus Chrystus. enfermidades são saradas. Kiedy Ty zbliżasz, kiedy przytulasz się do Jezusa w duchowy sposób, Ty będziesz zdrowiony, jeżeli chora jest. Enquanto você abraça Jesus Kiedy Cristo, przytulisz się do Jezusa Chrystusa, a sua família é abençoada. Bóg będzie błogosławił Twoja rodzina. Enquanto você abraça Jesus Kiedy Cristo, Ty będzie przytulasz się, trzymasz z Chrystusem, Deus está realizando coisas sobrenaturais na Bóg tua czyni vida. rzeczy potężne Twojego życia. O poder de Deus está sendo derramado no seu coração. Boże moc jest wylewana na Twojego serca. É por isso que Jesus Cristo nos ama. I z tego powodu widzi Pan Jezus nas kocha. Porque Ele quer nos abençoar. On chce nas błogosławić. Ele quer viver a sua vida, meu irmão. On po prostu On chce żyć z Tobą. Ele quer viver contigo. On chce Twoje życie, aby było Jego życie. Deixe Jesus Cristo viver contigo. Żeby Jezusa pozwól, aby Pan Jezus Chrystus żył z Tobą. Chame Jesus Cristo
para viver o seu Po dia a prostu dia. wołaj do Niego, Panie, pomóż swojego każdego dnia. Ele é verdadeiro e real. On jest prawdziwy, on jest realny. E Ele quer estar contigo a cada momento. I On chce być z Tobą każdego momentu. Que Deus te abençoe. Niech Bóg Ciebie błogosławi. Que Deus esteja com você. Niech Bóg będzie z Tobą zawsze. Que Deus abençoe Zamoski. Niech Bóg błogosławi Zamość. Que Deus abençoe esta nação. Niech Bóg błogosławi tego narodu. E saiba de uma coisa. I dowiedz się coś pięknego. Essa nação vai ver uma revolução através de você. Tego narodu będzie przyjęła rewolucja w duchu przez Ciebie. Coloque isso no seu coração. Dopuść tego do serca. Coloque isso na sua alma. Dopuść tego na Twojego duchu, duszy, ciała. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Niech Bóg Ciebie błogosławi w imieniu Jezusa Chrystusa. Amém.